Hiiglane Timpetu. Kas teate hiiglast Timpetut, kes ajab unes lahti suu? Kord suhu hüppas talle hiir, oh õudust, hiire neelas hiid. Hiid hommikul on ähmi täis, hiir kõhus ringi ratast käib. Ja muud kui näksib, näks ja näks, hiid ruttu arsti juurde läks. Arst oli õpetatud mees, kes tähtsa näoga, prillid ees. Ta kurku vaatas, ütles siis. Siit tõesti alla läinud hiir. Võin anda ainult ühte nõu, teil tuleb neelata kakluut. Kõik.